Otro informe, presupuesto 2005 ta kai dentro di e kuadro finansiero ku a firma 2 aña pasá. E propio lider di frakshon di AVP tabata testigo di ko-firmante di e protokòl di Balanced Budget. E ta señalá ku na 2017 pa 2018 lo mester yega na un presupuesto balansá. Gobièrnu gradualmente ta atendé ku su gastunan pa e no shock ekonomia. Asina mes opinion ta kere ku gobièrnu no ta bahando gastu sufisiente. Hasta eventualidat di un dekreto real, esta un KB, ta den aire. Lider di frakshon ku ta apoyá gobièrnu ta bisa ku si ta asina mes, esaki no por ta pa finansia públiko inkorekto di gobièrnu. Firma protokòl aki na novèmber 2013, ministernan a firma un kompromiso pa kuida nan gastunan ministerial i hasi ehersisio pa kumpli ku e avenida di un presupuesto balansá. Segun desaroyo, e sirkunstansia aki lo ta probabel na 2017 pa 2018. Pa lider di frakshon di AVP, ku ta ko-firmante di protokòl di Balanced Budget, e momento aki a sirbi pa establesé e kuadro finansiero pa e presupuesto. Awe, entretantu, frakshonnan den Staten ya a ekspresá opinion riba nan punto di bista pa e presupuesto fiskal 2015. Pa 2013 a fiha kuadronan finansiero. 2014 bini kuadro finansiero di mas aña serka. I si bo wak presupuesto 2015, manera ta riba mesa awor aki pa trata den parlamento, e ta kumpli ku e kuadronan, e kondishonnan di kuadronan finansiero. Ariba finansas, ariba sifra korekto, e ta kuadra. I ta esaki tabata e diskushon aña pasá, esaki ta e diskushon ku a hiba, esaki ta e resultado di e diskushon. E parlamentario ta rekonosé un serie di inisiativa ku gobièrnu a tuma pa sierto reforma i parti di esaki riba vários aña tin ku tuma lugá. Desishonnan pa baha gastu, oumentá entrada, pero a skohe pa hasi di un forma, ripití, gradual. Pakiko? Pasobra e ekonomia ku nos a saka for di abismo di menos di 5% pa 3%, pasobra kuida. Si bo ekonomia na rònt di mundu, tur kaminda ku nan a hisa benta, ku akshonnan, medidanan, kortamentu di gastu, oumento di entrada dramátiko, drástiko, el a kibra ekonomia, el a stòp kresementu di kupo, kreashon di kupo di trabou, el a krea un desbalanse finansiero, ekonómiko enorme, ku konsekuensia sosial dramátiko. Ku esei den mente, e lider di frakshon di AVP, testigo di firmamentu di protokòl di Balanced Budget, ta insistí ku e presupuesto 2005 ta kai den di kuadro finansiero, un presupuesto balansá den un par di aña. Hasta lo por spera un surplus chikitu. Genan, e maneho ku ta sigui di baha i paga debe di último 29 aña di nos pais. E maneho ei ta keda e prioridat di nos. Di dos, mientras bo ta keda stabilisá bo finansas públiko, bo tin ku sigurá ku e ekonomia ta krese, ku e merkado laboral ta stabil, ku e pais ta sigui krese sosialmente, ekonómikamente, finansieramente. Nos no por kita e realidat, e prioridat ei mesa. Prioridat ei lo sirbi komo base pa evaluá e presupuesto. Staten ta preparando pa atendé e presupuesto 2015 i gobièrnu a kasi 1000 pregunta riba e dokumento fiskal. Tantu e presupuesto ta den proseso legislativo, e prioridat ku AVP ta señalá aki, lo tin ku perkurá pa stabilidat sosioekonómiko i finansiero ku aplikashon di un maneho gradual. Si awe, hende papia di atrobe un KB òf un algemene maatregel vrijheidsbestuur, e no ta pa motibu di finansas no ta na òrdu. E trayekto kaminda nos ta bai, di unda nos tabata na 2009, unda nos a yega na 2013, unda nos ta bai pa 2017, e kaminda ei manera palabrá e ta kanando. P'esei den tur e rapòrtnan di CFT, e promé e di dos i awor e di último, bo no ta haya nan ta bisa ku gobièrnu no ta, e presupuesto no ta kumpli ku e kuadro finansiero. Ningun kaminda. Den e konseho di Raad van Advies hasta ningun kaminda nan ta papia di un presupuesto irrealístiko. Giovanni Müller, Notisia Awe Nochi. Parlamentario ta kere cu gobierno a bini ta cumpli cu algun di e preocupacion di Colegio di Supervision Financiero y Fondo Monetario Internacional pa elimina riesgo social cu por ta un peliger pa presupuesto. Asina cu a traves di diferente reforma social a pasa.